hai khazani dakuk tei buhuk sang norok bahai tongbai asuk salni yagulo norok bai malaya dekjak tini haino hai malai phika angkha khlai norok jotono kaham no tongo tini norok ni bagui tubui phaika SPD20X ni banking khlaibai bini yagulo rwchamung banking khlaibai bini yagulo bahai ke bumung suitonai bor rwchamung oro ang banking khlaike abono bahai ke suinai abono tini norok no phunukmani angkha khlai norok jotono pulen chimpai thujaro kaham ke nai tongnai aw padi haike ang jengnai puila jeng oro tongo edit nukha edit o jeng click khainai edit o click khaimani yagulo jeng oro nukha fx utility ni fx utility buko iko fx utility oro name ni kaisa tongo oro name jeng suinai edit khlai fx utility name oro iko yang tubukha tumani yagulo jeng oro tam nukha angke press enter hunja press khlai di enter enter boro tong jeng nukha ro iko enter o click khaika waisa enter o click khaimani yagulo tam phaika display o phaika user page o jeng tabo suijenai user ga o phunugui tongkha click ke angke aro u o tebo tumnani bagui suinani bagui tam khlaina nang jeng tabuk nainai plus minus tongo page ebake value huni tongo oro plus minus tongo plus minus khlaina ke tamung jeng oro nailai phaidi user o minus khainai ne ang puila sekang tam phai o capital ni alphabet phaika amo opposite ngai tongkha tabo jeng oro tam tubnai romde ang rwchamung kaisa jesmon suinani ang romde kaisa rwchamung ni bumung suinai dil divana phano suinani ingkha eba baksa gospel ok phano suinai ke suina de aro gospel ni pano tere lahu se romdi pade jeng kaisa suinai yeshua ben ni kaisa rwchamung phano jeng suilainai phaidi yeshua ben ni tam suinai tere pas आता हूं ge jeng oro heading o suinai tam hnai tere pas je sak jeng suinai tere pas आता हूं je phagyaro tam jeng puila tumna nang t capital T bai jeng jengnai minus khainai mena o biang bukhak phai hingke e bukhak phaio jeng tak tam khlainai plus khainai nai plus khaiui t no tu nai yes t phaikia tere TERE hindi bai tere suina thangke TERE hingke tabuk t ni ulo tu pinani aingo s ni jaga suinani ta hingke bahai ke khlainai goro tongo iko up down khlaijaknai up down up waisi sinai nyake down waisi sinai pula jeng up khainai up khlaimani yagulo s o phaika hingke jeng up no khainai up khaimani yagulo tam phaika aro s ni jaga tam khlainai jeng e sanamnai tere TE hingke bahai ke khlainai minus khainai ka minus khai pura phai phaika tabo ini jaga thangnai o sakani abono click khainai iko abono sinmani yagulo jengta kaisa o tlangkha ini jaga r tumnani r bahai ke khlainai hingke plus eito iko r5 kha nge tabo r ni jaga e tubnai hingke o jeng thajing nabo sinmani nabo sini renai waisa sinka sinmani yagoro aro 5 yuka aro jeng tam tubnai aro jeng e tubnai plus khainai ya yang bwskango stumna nango that means minus iko tere phaika tabuk pass aro blank no tonai p suijang no tong already eba suijang tongo tabuk t ni jaga ta kaisa e tubnai t ni jaga e tubnai minus khlai tongo minus khlaimani yagulo capital lo sogika tabuk aro to sinpi unai sinmani yagulo siu sogika aro sini jaga s tubnai geseng plus kaga s tubka hingke h ni jaga to tai nanglia tere pasang rakhang ka abono jeng blank khairnai
blank khainani bagwi capital hapna nangnai capital phaimani ulo se blank phainai blank phaiged abo gai ngote kaini siman ko ikorona rok nugui dongo erote kaini siman ko tere pas ata hu e ti simang sinaita tai to sakliya ika sang tai kaisa jagat langnai bomait langnai aro muidu tongo ikong bai tabu a small t तेरे पास आता हो आगे बेबक तो सिमान लिया तांगे हिंकर जागा करी अपने बगे संजे बुझी साक चलते न माने मान खा तेरे पास आता हो आसो कनो संग बुझी नै मानो आगे तागावना सेप खाइनानि बगे ताम खलाइना ना और एंटारो जिलिक जिलिक फिलिक फिलिक नि संगे